Setir belok malah bunyi aneh di mobil Mercedes-Benz tipe W460 seri 230 GE. Langsung kami cek apa yang menyebabkan suara muncul. Setelah kami cek, ternyata masalah ini ada di bagian tirot yang rusak. Kami pun perbaiki tirot ini. Setelah perbaikan selesai, kami pasang kembali semua komponen ini. Itulah masalah setir bunyi aneh waktu belok di mobil Mercedes-Benz tipe W460 seri 230 GE. Dan terima kasih sudah menonton.